Делан тохар баккхийчара дуьйцар, бакъдолуш, бакъдийцар дуй. Иштта новкъа йоьжна хӀума елахь, новкъахь тӀулг белахь, новкъара баьккхинчунна йоккха, боккха мел, ял бу олуш бакъ ду иза. ТӀаккха Дала цу декъах дойла вай. И мел бара кхойн ца тоьуш берг. Бакъ ма ду шуна, бакъ долуш. ТӀаккха дерважникаш боккхур барий хаьа, шеко яц цу тӀехь. Делахь цхьа Делан миска хьадда вогӀуш, бӀаьрса долуш хуьлу, бӀаьрса доцуш хуьлу. ТӀаккха гуш хуьлу, ца гуш хуьлу, тӀаккха терго еш, тирме хуьлу, тергал ца еш. ТӀаккха хьекъало эшийна воьдуш хуьлу. Цхьацца дой хьуна, тӀаккха вай Дала мукъалахь, вайна хуьлуш халонаш яц. Бегар буй те аьлча, кхин а бегар буйла а хаьа. ТӀулг бужу хан ю хӀара. ТӀаккха вайна хуьлуш хало йоций хоуьйтуш боху. Иштта хӀара вай дин сацийна, охьа а воьссина, меллаша бисмилла а доккхуш. Дала вайна йоле меле яздийр дацара те бохуш. ХӀара тӀулг-мург вай дӀатесча, доккха хӀума хир ду цунах вайна. Аллаху акбар.